Bienvenidos, grupo. Yo soy la maestra Ana Lilia. Hola, ¿cómo están? Buenos días. Espero que se encuentren muy bien. El día de hoy conoceremos el sonido de las letras del alfabeto. ¿Ustedes saben cuántas y cuáles son? Pues son todas esas. ¿Para qué creen que nos sirvan todas esas letras? Así es, para formar palabras o enseñar un idioma. En la clase de hoy aprenderemos cómo suena cada una de ellas. Comenzamos. Ojo. A continuación veremos dos letras. La más grande, es decir, la de la izquierda, es la mayúscula y la de la derecha es la minúscula, pero las dos son la misma letra y suenan así. Repite conmigo. A. Más fuerte. A. Bu. Otra vez. Bu. Esta letra tiene dos sonidos. El primer sonido es K. Repite conmigo. K. El otro sonido es S. Hazlo. S. Bien. La siguiente letra suena Ch. Repite conmigo. Ch. La siguiente letra V. Otra vez V. E. Repite conmigo. E. Fu. Repite conmigo. Fu. Más fuerte. Fu. G. Repite. G. Esta letra no tiene sonido. Esta letra es muda. No suena. I. Otra vez. I. J. Repite conmigo. J. Q. Otra vez. Q. L. Más fuerte. L. Y. Otra vez. Y. Otra vez. Otra vez. Ñ. Repite conmigo más fuerte. Ñ. O. Otra vez. O. Pu. Más fuerte. Pu. Q. Más fuerte. Q. R. Otra vez. R. S. Otra vez. S. T. Otra vez. T. U. Una vez más. U. Bu. Otra vez. Bu. Más fuerte. Bu.
G. Una vez más. G. S. Otra vez. S. Y. Más fuerte. Y. Y por último, S. Una vez más. S. Más fuerte. S. Bueno, niño, eso es todo. Espero que hayan aprendido cómo suena cada letra. Adiós.